secondo punto femminile, ora quindi ci sarà una pausa di 10 minuti dove ancora si possono annunciare le atlete. Categoria femminile 63 chilogrammi, angolo rosso, per i colori della Ravenna Boxe, Martina Mazzola. E dall'angolo blu per la pugilistica novarese, Alessia Ruaro. L'ultimo femminile della serata, Ravenna contro Verona, ovvero Mazzola Martina contro Ruaro Alessia. Primo round. Primo round. Una nuova partita del boxe all'angolo rosso, mentre per l'angolo blu la veronese Ruaro Alessia, categoria femminile 63 chilogrammi. Dopo casa anche Martina Mazzola. Ciao.